Sala tadâ' pa-apana ya, Ki, soro manjeng apa? Iyâ, jhâ' engko' bengko ju'-toju' sakejjhâ' la ollè bânnya'. Dinna' ju'-toju' sabri ghi' soro manjeng dâ' apan sakalè. Yâ, laèn dhisa, laèn dhisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadhâjâ sè bâdâ è attas panggung, sareng sadhâjâ sè bâdâ è lapangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pertama, ngolangana masalah pangajiân Asy-Syabab sè insyaallah è compo' teppa' ka malem tangghâl 22, malem Kemmès, bulân Sya'ban. So'ona hadir sadhâjâ, tapè cokop lakè'an malolo. Mon binè'an ta' osa, karna tempatta tako' ta' buwâ'. Bânnè dhâri napa, Bu? Kèng tempatta ta' buwâ'. Bânnè nè'-binè'anna kèng tè'-tangghâ enjâ'. Iyâ, Pa', laèn tara nè'-binè'an laèn arè. Iyâ, kan laèn parembhâghân mon entar laèn arè, kan iyâ? Alhamdulillah, baru malem samangkèn dhân kaulâ bisa dâpa' dâ' ka pangajiân Asy-Syabab. Kèng laghi' la. Laghi' ta' dâpa' kèya la. Sampè' SMS, soro ndhâ Ka' Mahdar mon bâdâ tamoy soro dhuli ojug bâdâ sè dâ'iyâ apaan. Lakar mon tamoy sè juwâdâ'ân soro dhuli molè, kèng pas dâteng polè. Sè ngojugâ tho' dâlâman dâ' remman. Iyâ polè. Ghulâ lem ngen-angen, arèya engko' jhâ' mongghu ka Asy-Syabab ta' kèra ollè pa-apa. Tapè san tamoy nèka molè, ghulâ langsung ngebbut dâ' lao'. Ngebbut. Mon neng lè-pellèna sakejjhâ', 2 mennit dâpa'. Dhâri lè-pellè ka palèngghiyân sakejjhâ', sakejjhâ'. 2 mennit dâpa'. Ghân ghâlâdhâk. Nah. Kèng sè abit dhing la dâpa' ka palèngghiyân, buh. Dolo sakè' kabbhi. Oh. Bânnè kèng nyindir, engko' rè kèng ngabâlâ. Iyâ, yâ, ghi' buru mon rèng palèng setuju, setuju ko' kabbhi. Tapè engko' curiga. Sè ngoca' setuju arè ghun bâgiyân dâ' kaadâ'ân. Ting-jhelling rèng lè-pellè. Kabârâ'ân adâ' sè ngoca' setuju rèng palèngghina. Lè arè sè macuriga ka engko'. Bânnè kèng narka, kèng curiga. Mellang ma' ta' ngoca' setuju kabbhi, jhâ' bhâreng bi' kalèbunna sombhângnga ghân bânnya'. Mon engko', na', engko' rè, aro. Konci mayu dâjân. Hah. Talfos. Iyâ. Ngabi' bârâmpa engko' rowa sè makalowar è tang kapèng dhibi'. Adâ' sè ngoca' setuju rèya. Yâ setuju, mellèng jhâ' mereka tang kapèng kabbhi. Kakè ta' lowang, mon ma' ta' ngoca' setuju. Ta' langkong bânnè kèng nyènggung, Ma' Bun. Kèng ngabâlâ. Tapè ghulâ coma bhâdhân ghi' sè bisa hadir malem samangkèn. Nèka sèttong tandhâ jhâ' ghulâ nèka tamaso' dâ' ka pendukung sè nomer sèttong dâ' ka Asy-Syabab. Pendukung utama. Ghulâ nèka pagghun pendukung utama dâri pangajiân Asy-Syabab. Walaupun ghulâ dhibi' coma malem samangkèn, tapè pon bâdâ pangajiân Asy-Syabab nèka, mon pèkkèran ghulâ bâdâ malolo neng pangajiân Asy-Syabab. Coma bhâdhân bâdâ compo', tapè mon pèkkèran malolo bâdâ neng pangajiân Asy-Syabab. Kèng coma dâri kabâdâ'ân sè ma' ta' bisa. Maka dâri bâdâna sè nongkèsan ghulâ nèka nyangghup, ampon nyangghup. Coma èngghi dâri kabâdâ'ân ta' bisa. Èngghi nèka pon ghulâ. Bân bâdâ pangajiân Asy-Syabab, mon bhâdhân nèka bâdâ è compo', kèng mon pèkkèran bâdâ neng Asy-Syabab. Èngghi kèng tè'-katèla' bi' sampèyan. Dhâddhi, mèla dâri panèka, ghulâ sampè' amèt dhibi' ri'-bâri'ân, jhâ' ghulâ nyèyarraghi dhibi'. Mala bi' alè' sè bundhâ jhâ' èkowa, sè ngapa bâdâ nyambit è bâbâ. Jhâ' sampèyan ta' toman hadir panèka, èkowa. Kèng jhâ' rèya yâ adâ' sè bângal nyambit. Yâ, dinah mon koro ngen-angenna bâdâ jhâ' pakalowar, lho. Tako' engko' kecewa. Dhâddhi, karna lapangan nèka compo' coma sakonè', dhâddhi ta' langkong dâ' ka para bu-ibu nèka tinggal monto Asy-Syabab sè compo' tok. Cokop kè'-lakè' nèka. Iyâ, nèka. Dhâddhi, bu ghellâ' polana ta' kabâlâ, tako' pas dâteng kabbhi, pas ta' nemmo kennengngan, engko' sè rowet. Oke. Èngghi masalah kaè-kèyaèna, insyaallah mon ghun roko' èberri'na. Oke. Oke. Insyaallah, insyaallah, mennè pas nyangghup, bâ. Èngghi, alhamdulillah jhughân nyatana ghulâ. Nyatana untuk pangajiân Asy-Syabab nèka bi' ghulâ ampon èsadhiyâ'ân biaya bânnya'. Kèng coma ampon bâdâ pangomoman dâri alè' ghi' bhuru. Nah, berarti tang pèssè salamet. Nah. Yâ, coma entar ta' èbâghi, kan, yâ? Yâ, burung sè kaya arè mon dârè. Pangaran bi' ghulâ èpakaya'an kota Asy-Syabab nèka. Coma ampon karna èlarang, ghi tinggal sampèyan panarèma. Terro ngènoma kopi, nambung ngibâ dhibi' dimma romana. Dhâddhi la kop-cokop è lapangan. Tadâ' apa ghi panarèma. Yâ, tako'en rowa. Nèng orèng nyonjhâng soro entar. Dâ'-pandâ'ân apa dâ' apan sakalè. Yâ, kecuali kèng bâdâ sè nyombhângnga, yâ atorèn. Kèng rassan ko' yâ ghi' ta' kèra bâdâ. Laèn bânnè palèngghiyân. Laèn. Dhâddhi sèttong arepan sanget rajâ, sadhâjâ sè bâdâ è attas pentas, ento kibân sadhâjâ sè bâdâ è lapangan, bâgiyân kè'-lakè'en, sanget èatorèn lèngghina dâ' ka compo', malem tangghâl 22, malem Kemmès, bulân Sya'ban. Pas kalagghuna ka'dinto pangajiân imtihan. Insyaallah, Asy-Syabab ka'dinto sè compo' bhâkal èhadirin sareng salèrana sè molja Kèyaè Nuruddin Hasbullah Bakri dâri Garung. Mon èsonè nabung ongkos, yâ? Hah? Sapa ghellâ' sè ngabâlâ, ah? Nambung ongkos, yâ? Yâ, ta' todus sè mènta ongkos ka engko' dâ' iyâ. Yâ kan promosi, jhâ' mon promosi kan berarti ta' osa majâr. Yâ, yâ, pala ta' todus mènta dhing rè'-marè'na. Yâ, ka engko' rè kan ta' biyasa èpèntaè pèssè bi' orèng, sè biyasa orèng aberri' ka engko'. Yâ kan? Yâ kan, mon ta' biyasa ghi' bân ta' orèng kana'. Iyâ. Sè biyasa orèng ka bengko rè ater pèssè bânnè mènta. Dhâddhi saompamana ko' ngonjhâng. Maghi mènta pèssè ka engko' arè kalakowan ta' biyasa nyaman, yâ. Mon bhârâng ta' biyasa rè jhâ' ko-kalako, la. Aghâ' nèka, mangkana insyaallah kaparlo kabbhi panggung, terop. Tapè ghulâ mara tanya, enca'an katowan nèka gratis kabbhi, kowa. Gratis kabbhi. Ghun anu, gratis, bhunten. Ghun obângnga bensin. Yâ bânnè gratis, Cong. Ma' bâdâ gratis ghi' bâdâ obângnga bensin bhâreng. Lampu sè kemmar, yâ? Oh. Yâ, mon kèng ghibâ molè la dinah, jhâ' ghibâ sakalè ka bengko. Yâ, mon kora tel-ghâtel upamana, roh. Bâdâ è bengko neng satengnga jam. Jhâ' to'-bâto'an, Pan. Ano terro sampè' satèya ghi' ta' temmo judul, la. Yâ, sè penting kan kor ta' arasanan. Sè penting kan kor ta' nyenggung orèng kan, dâ' iyâ. Jhâ' engko' rè bânnè kèng nyenggung, kèng ngabâlâ. Enca'na rèng lambâ' engko' rè bâdâ saduhun Allah, yâ. Jhâ' bisa arowa messen, bulâ kalè ghi' bhuru ngoca' kalèro. Jhâ' bisa messen, insyaallah, asabâb nèka bân taon terro sè bâi compo' bân imtihan. Yâ, ma' ta' mèlo kan, karo salaènna sataon kan bisa èpatoron neng è laènna. Sopajâ compo' nèka bân imtihan ghulâ ta' osa makalowar biaya. Èngghi kan bisa, ghulâ bisa mabâdâ imtihan bân taon. Anggotana bânnya', biaya tadâ'. Yâ kan sampèyan mon rèng lè-pellè onèng ghulâ bân bâdâ imtihan nèka mangkèn nèka makè 1000 rupiah, tadâ' sombhângan sakalè. Dhâddhi la pola èberri' ro dâ' budâ ro dhing imtihan èsombhâng bi' ra'yat palèngghiyân anggotana dâ' iyâ. Masa' kana' bân bulân Sabâl pas ta' èberri'a dâi? Yâ enjâ' dhu masa' ro, lè. Kèng katowan yâ cora' pas ngendhâ'. Nèlè pènta bân taon pas jân ngendhâ', cora' jân lemmes. Tapè kan ta' napa, kor lebbi anggota setuju kan ta' masalah. Yâ ente engko' ghi' ta' atanya. Kèr-pèkkèr ghâllu, la. Kèr-pèkkèr apa setuju apa enjâ', marèna ètanya'aghina bi' engko'. Karo sè ta' ngoca' setuju rè padâ rèpot. Tako' dhing katemmowan, roh. Jerowan, lè. Mon sè ngoca' ta' setuju, la iyâ bhâi. Kèng karo jerowan jero kèngaè. Ghânèka ampon ghulâ sè ngabâlâ ampon ollè sataon. Bâkto panèka ghulâ sè mènta nèka ghi' tadâ' rèng matorona èkowa. Èngghi. Ternyata dhing samangkèn ghu ta' sè compo' èsabâ' ka sè ta' wajib èko. Dâremma? Èngghi pas sè wajib, pangajiân wajib panèka asabâb sè bulân Sabâl èbâghi ka rèng laèn. Padahal ghulâ bâktona mènta, ghi' ngoca' tadâ' rèng mènta. Kèng ghulâ polana nyama sè wa'-towa'an la ngalaè. Makalah untuk menang. Terus terakhir, dâ' sadhâjâ anggota Asy-Syabab nèka, ghân kaulâ nyo'ona sapora è dhâlem ta' bisana hadir neng tiap pangajiân, karena bâdâ hal sè ta' bisa ètingghâllaghi. Ta' bisa ètingghâllaghi. Ya, mangkana jhâ' engko' dâ' bânnè kèng nyoro kana' orèng dhing entar ka bengkor, wakèng la pas teng-dâteng dhibi' dhiyâ. Sè bhâghellâ' molaè ghi' asar ghellâ'. Molaè ghi' asar. Sampè' ghi' buru kol 9. Ya. Ya, du, yu juga dâremma kaulâ terus terang. Ta' bisa nèndhâ almarhum Abah, nèndhâ Ka' Mahdar, sè sampè' ajuk-ngojuk nèka ta' toman, ta' toman. Paghun ètemmonin. Mala nèka bâdâ nèka pangajiân Asy-Syabab nèka orèng abâk polempo. Toman dâlâ kol 2 sè molaè dâri bengko. Kol 2 malem nèka, kol 2 sèyang. Ya. Bang Asoy, Bang Asoy. Lha, coma nèka rintangan ghulâ. Rintangan ghulâ nèka malolo dâri tamoy, èngghi sehingga walaupun abâ' la niat, ghulâ kor kèng ta' nemmo rintangan, bhunten. Setiap pangajiân Asy-Syabab nèka ghulâ paghun entar. Paghun entar. Sabbhân ghulâ sè aniat molaè nèka, sè aniatta ghulâ kon jam 7. Ta' tekka. Èka niat malolo, kèng ta' ghellem tekka. Nah, maka dâri panèka, ta' langkong nyo'ona sapora, jhâ' toraè. Jhâ' toraè, ya tako' bi' sampèyan. Pètoraè no, yang kabarang sentrang kabarang, kada yen rowa. Tako' dem-gerendem aro. Jhâ' bu sè ghi' buru. Ya mon ma' kaè jhâ' kabâji'i ko. Ya mon ka engko' pola adâ' rèng bâji' pola. Mon bâji' kan ta' kalako-lako ètarè pèssè, kana'. Ya, makè bâji' ka engko' kor jhâ' ngeller. Jhâ' ngoca'è la neng-enneng dhi' makè la cermet rowa. Ta' masalah. Kor jhâ' calè, jhâ' bâ'-jubâ'âghi. La neng-enneng, la kop-cokop cermet è dhâlem atèna jhâ' ghi' pakalowar. Ya, karana gheddhâ' bersen manossa nèka kadhâng bi' abâ' ta' èkarassa. Kotorra abâ', kakalèrona abâ', kasala'anna abâ' ka rèng laèn, kadhâng ta' èkarassa bi' abâ'. La dhâddhi kalèro, dhâddhi sala, enca'na abâ' arassa bhendher, enca'na abâ' arassa la teppa'. Mangkana orèng nèka jhâ' sampè' abâ' nèka arassa bhendher, jhâ' sampè' arassa teppa'. Kaulâ malolo segghut maènga' dhing ka rèng-orèng. Orèng rèya mon arassa bhendher, ya pas ta' bisa jhâ' èpabhendherra. Ta' bisa jhâ' èpabhendherra. Mangkana bânnya' orèng apokpak, terutama kaulâ segghut maènga' nèka dâ' ka masalah bhisan padâ bhisan. Sè bânnya' dhâddhi karosakan nèka sabâb kedua belah pihak atabâ salah satu pihak arassa bhendher. Dhâddhi dhing èpabhendherra bi' orèng ta' endâ', dhâddhina rosak. Ghi walaupun ghulâ, walaupun sampèyan, la abit upamana la dhâddhi anggota Asy-Syabab, bahkan dhâddhi pengurus Asy-Syabab, ta' ollè malolo arassa bhendher, ta' ollè malolo arassa teppa'. Pa' arassa jhâ' abâ' nèka malolo kalèro, malolo sala, bhuru andi' ngennengngan nèka abâ' bisa mabhâghus abâ'. Sè malolo lebur alako dhusa, jhâ' pa' arassa bhunga, yâ. Jhâ' arassa bhunga mon abâ' tacabbhur dâ' kalakowan dhusa. Pa' arassa sossa atèna. Walaupun abâ' nèka la ta' bisa menghindar malolo dâri segala lako dhusa, tapè è lem atè jhâ' sampè' bhunga, pasossa, bân malolo ngarep atèna sampèyan, engko' mandhâr ta' alakowa kadhâ' rèya malolo. Engko' mandhâr bi' Allah ghi' padhâddhiyâ orèng bhâghus. Malolo ngarep, pa' andi' arepan atè nèka. Bân pasossa, pasossa mon abâ' ngalakonè kasala'an, abâ' ngalakonè kakalèrowan. Insya Allah orèng nga' nèka sè andi' arepan bhâghus akhèra. Jhâ' kadhâng, Pa', arassa bangga. Ambu anu bhârâng la kalèro, ro. Arassa bhunga. Ghellâ' andi' bâ'na asom manjhâ'. Dâ' bâ'na ka romana polana ta' jhâ' abhâjâng asar. Ku ta' ghellâ'ân kè' ngakalèkèk. Onjhâ' orèng rè. Aghellâ'ân. Adâ' sasosan sakalè. Dhusa sè rajâ atau sè kènè', ketika abâ' tabâlâ cara lako dhusa, tabâlâ cara rasanan orèng. È lem abâ', è lem atè, pa' andi' rassa sossa. Bân pa' andi' rassa jhâ' ta' ngalakona polè. Iyâ. Makè sapa rè padâ segghut, tabâlâ car dâ' kalakowan dhusa. Pon saka'dinto pamator. Korang lebbina nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.